Look at all my chest, my hand, everywhere injured. It's Ajayi Matthew. Because of what? I don't know, because he asked me for out, that I should befriending him. I said, "No, I'm a married woman. I cannot befriend you." Chai, my correct people, wahala no dey ever dey finish for our country, Nigeria. Hey, hey. My correct people, this video wey be say una wan watch, e go shock many people. So as Nigeria police take dey treat the civilians, they still dey treat them wey be the Nigeria, wey be the officers for inside police station there. Hey, hey. My correct people, this video, as I dey watch am, e shock me. I know say many people don come across this video, but I go drop the full story for the ending part. Before I drop the full story for the ending part, welcome to Aproko Gist. For this corner, na matter wey be say e dey waka kpurukere for inside social media, na we dey carry dey come here. We no dey go their house nor their parlour to go dey carry am. And we dey always dey talk am as e be. Abeg, if una never like and follow us for all our social media handle, Aproko Gist 247 for TikTok, Aproko Gist TV for YouTube, and Aproko Gist for Facebook. Abeg, kindly follow us for all our social media handle. Feel free to drop your opinion constructively for the comment section. Like our video and also share our video. Subscribe to our YouTube channel. Hey, hey. My correct people, una just hear this woman when she dey talk. But anyway, I go still drop the video. Like, wetin dey happen? The woman say e don tey wey this policeman dey tell am say make him give am puna, make him bench. Na him tell this policeman say, "You know say I be married woman." Hey, hey. He say to the extent this policeman drag am go corner legelege. He drag am, tear the cloth wey dey for him body. He wan begin dey force himself enter the woman, make begin dey bench the woman. Na from there the woman come begin dey shout. He even threaten the woman say if the woman no gree, he go shoot the woman. For during the process wey dem dey drag each other, na this woman come take escape. As the matter dey go now, the woman don still cry out say the police people wey be say e dey there, they wan try cover up this matter. Some of them even dey talk say why she come cry come out, make everybody hear am. Now the woman dey talk say e don tey wey be say she dey bear this matter for inside body, but this man no wan gree leave am. He know say, he know fully well say he don marry, he get husband, he get children. Why he go still dey try make he sleep with am? My people, na wow, Nigeria police. This one dey happen for Osun State. This matter, e don dey trend for inside social media. Even all these policemen, the CPO, all of them, they dey try to cover the matter up. The woman say he no go gree o, make dem cover this matter up. She know the kind person wey be say she be. Say na so dem go do this matter now. E go come be like say na she come lose. As far say they don dey attack her now, say why she go come cry come out? Whether she no know say na the fellow police, why e no report am to the head of the police so that they go settle am within theirself? As if say all of them no be the same. This one no be the first woman wey be say e first cry come out. No be the second one. E get one video wey one woman first still cry out, wey one policeman even dey try to bench her, even the head o for that their department o, e dey try to bench her, married woman for that matter. He say that woman sef say he cry come out, say they no get anything wey be say dem do. This one now cry come out now publicly. They don begin dey do am mago mago, say why the woman go cry out publicly, why e no contact the head, make dem settle am within theirself. If police people dey do themselves for inside station like this, they dey do each other mago mago, wetin come become of the civilians wey be say dem no get anybody wey wan help them or wey wan cry to? Na im make corruption full for inside Nigeria there. Imagine you go use your eye see say married woman, and you even confirm am say the woman is married with husband and children. Hey, hey. Nothing wey be say we no go see for inside abule o. Nigeria police, only una go do robbery, only una go take bribe, only una go, everything wey be say una dey fight against, e dey for inside una hand, una hide am for inside finger. Why so many people come still dey attack the woman o, dey drag the woman, say maybe na the way the woman take dey behave, or the woman don begin dey do am with other police for inside that station there. Na im make this man put eye for im body. I go just drop the video now, make una watch am, because for this very video, the woman talk am say e don tey wey this man dey disturb am. E don tey wey this man dey always dey disturb am. The man no wan let am rest. He don try to let am know say, "I no go fit get anything to do with you because you know my husband. My husband dey always dey come here. Why you go come try to dey bench me?" He say, but the man say make e no worry, the way he go take take care of her, no be the woman go use the eye take leave the husband wey marry am. Una dey see wetin dey happen for inside police. Hey, hey. Why many Nigeria people begin dey laugh for the kind English wey the Nigeria woman dey speak o? Me, I no dey here to come laugh the English wey dem dey speak, because me know say most of these police people, na mago mago dem take dey enter there. No be say they really get the certificate or they really qualified to be a police. Na im make many of them, if you give them even your child birth certificate or school certificate, they will think say e motor document. Hey, anyway, make I just leave una. Make una watch this video and make you no fail to share this video. Drop your opinion for the comment section. I go see una again for my next video. Aproko gist. What is my offense? He now started beating me to the extent he naked me. He put me into naked. Look at all my chest, my hand, everywhere injured. Mr. Jayi Matthew. Because of what? I don't know, because he asked me for out that I should befriending him. I said, "No, I'm a married woman. I cannot befriend you." He started blackmailing me, blackmailing me with every unevident something that he is the one that is befriending me, which is not so. This is terrible. In the presence of your co-workers. Yeah, my writer was there, constable, two constables, and 10 civilians. After doing that, he now went inside and carry the gun. He said he want to gun me down. The civilian now take me out from the office. They said I should be running away. I said, "No. If you want to kill me, you should kill me. They should please, they should help me. They should assist me. Ajayi want to kill me, oh, Ode Omu division." Terrible. What is my offense? He now started beating me to the extent he naked me. He put me into naked. Look at all my chest, my hand, everywhere injured. Mr. Jayi Matthew. Because of what? I don't know, because he asked me for out that I should befriending him. I said, "No, I'm a married woman. I cannot befriend you."